Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sual loijjé de bútore ek lombor sual de ki, Daktor Wakaruddin entekalonor baade ARU maze tuñí Congress chairman hísabe kissú meeting ókkol goijjíla de dekílam. Toi iín hoddúr obostár maze asé? Ehón hono kisím endilla hono activities no dehír kiyá? Yián ekkán question, tuáñra buijjó. Dui lomborot question goijjé de ki, ARU maze añára goliyére ham goríbolla buliyére tuñí ki mocuwara do? Bála óibo ki no óibo? Te ei dusra sual yián goijjó tuáñra. Toi yiánor juwab maze añí aziya ei video ibá record gorír. Hakikotor maze añí koumor unity re beca beci fosón gorí de yar bútore. Yián Islame yó sa, koumor hajot zorurot yó sar. Ehótolla buli añí furana óite, fura Rohingya koumor murubbi ókkol, activist ókkol, zedún maincóttu ham goríbar mon asé, iín beggún ARU r bútore aiyére ham gorí faron, yián ekkán añár moksod ókkolor bútore ekkán moksod accíl. Aijjó foijjonto asé. Lekin ARU ibá uggwá endilla fursot accíl de, zibár zoriya Rohingya koumor bútore ekkán unity aiyónor ekkán bebosta ói faitto. Rohingya koume ekkán cúndor mustokbol saibálla buliyére, tarár fuain sáindor mustokbol cúndor goríbolla ekkán ham goríbolla rasta boni faitto. Toi no kiyá, añáttu aziya duiyan ekkán jinis highlight gora forer. Ere bútore ói no faronor wojá óilde hokkán asé, añí foilla satomma ekkán deki, ARU r charter zibá asé, ibá óilde uggwá boro problem Rohingya koumor future olla buliyére. 2013 maze ARU r charter ibá banaiyé, zei secondot boner, ei secondor age hono ARU r member e no zane, fokot Daktor Wakaruddin sáb ezzone be zane. Meeting or maze aiyére thac thac beggúnottu oke loiyé, no honikka fori sai faijje, no ibár maze bála bura ki asé, inor maze discuss gorí sai faijje. Edduror maze fas óiye buli hoiyére sign loi félaiye beggúnottu. Ógiyo goi, lekin charter uwá endilla gorí boinné de, ibár maze A to Z zedún power asé, in beggún DG hoó de ibár átor maze di raikké. Ar honikiyé hono ekkán ham goittó sailé, otóba ham goríbolla fusár loilé, otóba golot óiye de yián dehá dito sailé, otóba hono ekkán islah gora fore de yián hoito sailé de gile, ere hono rasta no raké. Beggún ekzon ekzonor hátot. Endilla goríyére ARU r charter uwáre design goijjé. Toi añí Congress chairman elected ónor baade yó 2 bosór baade baade uggwá uggwá conference ówa foitto, jinis íba uddúa goríbar bebosta gorí no fari. Kiyólla charter e bada de hétolla buliyére. Toi 2 bosór baade baade meeting ói no fare de yó ei charter ibár zoriya. Ar time e time e Daktor Wakaruddin sáb olla Allah zone nosib goré ibáre miliyére koumor bútore ektelaf asé de ibáre hótom goríbolla beca beci kucíc ókkol goríbolla cesta goijjí. Noujuwan ókkol ziíne ham goittó sar, iínoré yó ere bútore aníbolla buliyére beca beci cesta goijjí. Lekin charter ibáye ejazot no de. Kiyá charter ibár torfóttu ere zedún ham gora fore iín beggún DG r átot, DG r e jinis yián no sa. Ehótolla buliyére añára kissú gorí no fari. Ei charter ibá e háitta de DG sábe zedin foijjonto 2011 ttu DG óiye entekal ówan foijjonto zedún ham goijjé iín honikiyé no zane. Hono ekkán record nai. Fokot ARU r website or maze e hokkán picture falna loi mille, falna loi mille, endilla gorí ere hokkán picture de, ei picture gun baade ARU r hono member hono kissú no zane. Toi yar baade yó time e time e ekkán election óibolla buli uggwá meeting gora zaibolla uggwá bohút kucíc gora giyé de asé. Yiánor yó gunjaic no de. Kiyólla election óile óito fare DG ar uggwá ói zaibogói, ar tolla election ónnanore ek fura no sa. Yiánolla buliyére añára election ó gorí no fari. Kiyólla e háitta power dua beggún, íbaye hoile, DG ye hoile election óito fare de, DG ye no hoile election ói no fare. Toi ehótolla buliyére election ói no fare. Problem hontú aiccé? Charter bútore aiccé. Charter ye e háitta power di raikké de ehótolla buliyére. Koumor bútore ekkán unity aibar kucíc ói fare no asíl de, jinis yián ói no fare kiyólla charter bútore e háitta power di raikké, manúic zibár átot power asé íbaye jinis iín no sa. Kiyólla iín saile beggúnore dhaka foribo, election ówa foribo, óito fare arekzon DG ói zaibo, jinis yián no sa. DG sáb entekal ónor baade yó aij foijjonto tuáñra dekór, yián noiya uggwá alliance buli hoiyére nilaiye. Ere DG sábor bái, ere zimmadari ekkán loi goi. Zen niki ARU r maze zimmadari asé de iíne kafi no, iín ham gorí fure gele aró zimmadari ókkol lage endilla mikká. Goron asíl de ki, ARU r charter uore thík gorí, koumor activist murubbi ókkol beggúnore dhaki, koumor ekkán unity aibálla buliyére ze ekkán ham gora fore, jinis ekkán gora foitto. Unity aibálla buliyére, election goriyére, charter uore thík goriyére, endilla gorí ekkán sámne za foitto. Jinis yián goríbolla toiyar nai. Toi bái ókkol, añí hoitó saidde, aró bout beci jinis ókkol asé. ARU r charter ibá e háitta ói tákonor zoriya honó kissú cámme age zaibar rasta nái ARU r bútore. Charter ibá thík gorónor cókti yó honíkkattú nái, ARU r membar ókkol ziín asé, iínottú asé. ARU r membar ókkol iín fottí zon nizoré nize nosiné dé beci bák endilla. Charter hotá félai rakó. Ere cótkora 90 zone charter ki hoó dé yían no dé siné. No buzé charter ki hoó yían. Fori no sa, fori no zane. Ítara ere ARU r membership loi dé yían azi zaibo buli dore, honó ekkán zagar maidde tíyai hotá hoitó dé dore. Ei obostár maidde ARU r charter loiyére ARU age zai no farer, fura koumor ekkán represent gorí no farer, koumor bútore ekkán unity aní no farer. Yían ekkán boro problem ARU r bútore, ar koumor future olla buli ekkán boro ail boni roiyé dé endilla ekkán problem. Dusára arekkán problem, dui lombor, ARU 2011 óite 2013 foijjonto ki goijjé dé hoi no fari, lekin 2013 r maze añára accí, íin tuli hoi. E 2013 óite e Daktor Wakar Din sáb entekal on foijjonto, tokriban 10 bosór foijjonto, DG hísabe Daktor Wakar Din sáb accíl, Allah jonnot nosib gorouk. Ei ARU re Amerikar maze register gorá giyé. Register goijjé dé Daktor Wakar Din sábor ar íbar family relative ziín asé, iínor name register goijjé. ARU r honó membore har har nam di register goijjé hoi no fare. Register on asíl dé ARU r member ziín election goríyére elected óiye, tarár name register on asíl. Member beggún ére nam tákon asíl member hísabe. Ella honó jinis no, Daktor Wakar Din sábor family r name register goijjé. Registration or copy gán añára 10 bosór foijjonto íbattú magiyére ekkán copy loi no fari, no de añára. Toi bolke íba register goijjé dé uggúa non-profit organization hísabe register goijjé, endilla hóbor faiyí. Añí Congress chairman ónor bade yó añáttu hóbor faiyí, en hóbor kiyólla añára no hoó dé. Toi íba uggúa khairi tonzim, ar ze tarár name register goijjé íba e family member, ítarar tonzim, endilla ói giyói. Amerikar kanun hísabe, kiyólla Amerikar ma register goijjé. Amerikaye OIC ma boiyére ek ar ekta tonzime miliyére banaiye hoddin Amerikaye no zane. Amerikare ze nammún diyére register goijjé, íin zane dé. Tóile yíanore protection gorón, hemayot gorón Amerikar hókumotor zimmadari. Ze honó uggúa tonzim register goille endilla. Te ei hísabe íba uggúa family tonzim boni giyói, íba uggúa khairi tonzim boni giyói, íba ARU ziba OIC boinne ei tonzim íba nái. Bolke dunno ARU r eslah goríballa ze honíkiye abas tule, tare e tonzim íbar registration ziyán añárar giyar maze asé, US or maze asé, yían loiyére dómki de. Toi añí Daktor Wakar Din sáb zinda tákite, eilla dui zonore, ekzon Malaysiat ar hodún UK, tarare dómki diye hoide fúnni, añí suke no dekí. Lekin entekal ónor bade, íbar bái Rezauddine, añí elected Congress chairman ónor bawujud yó, kanuni toror uore añáre letter diyére, ARU r name ham no goijjó, en hoi añáre letter diye. Kiyólla di faijje? ARU íba ítarar family diye tala buliyére. Election o no, ín honó bazar nai. Ere ARU ma hodún member asé, ere hodún system asé, ínor honó kissú no mane ítara. ARU r Congress chairman ore yó dómki di fare de, letter diyére kanuni toror uore hoi fare de, endilla gorí ítarar family r name register ói giyói. Tóile íba ar uggúa ki boro problem. Cámme íbare zodi se koumi tonzim banaito sóddo gile, hámaka registration yían hótom gorí bade election óiyére ze tará election or maze zite, tarár name ói fara foribo. Ei jinis yían Daktor Wakar tákite yó ói no fare, ehóno ói faribo de rasta íba suke dehá no zar. Lekin koume kucíc goille ói faribo. Tin nombor arekkán problem óilde íba bank account. Tonzim íba, ARU íba ere non-profit organization hísabe register goijjé hoódde maincóttu fúnidde beci deri ór. Íbar maze uggúa bank or account ó kúille. Lekin bank or account íba honódin añára no fai. Ebba hom maze 2-4 bosór ór bank or account íba. Ere ki goille? Intu foicá kinille, honó ARU r member e no zane. Añí Congress chairman hísabe añí no zani honódin. Daktor Wakar Din sábottu bout bar magilam, íba hoóde ki añára foicá no tuli. Endilla hoiyére juab de féle. Bank or honó statement no dahá. Bolke añálla buliyére añálla guccá yó. Kiyólla añí bank statement magi de hétolla buliyére. Toi lekin Daktor Wakar Din sáb entekal ónor bade e Congress or members ókkol loiyére meeting gorónor zimmadari añár, kiyólla power beggún añár átor maze, hakiki power zin asé, public power ziba asé, íba añí election gorí aiccí de hísabe añár átor maze, e hísabe añáttu meeting goríyére ar uggúa DG aiyón foijjonto bebosta gorí diyé añár zimmadari asé. E hotálla añí meeting gorí de time or maze kissú ARU r member ókkolore dhahaiyére meeting goijjí de ere, Foilla bar añár life or maze, ei 10 bosór foijjonto ham goijjí de ére, Dhaktor Wakaruddin bái, Safor bái Rezauddin hoóde foilla bar añí sóke dekí de ibáre. Ekbar foilla cúrur maze dekílam de 10 bosór age OAS or meeting ot register gorí giyé, yar baade aijja giyé de ar honó sóke no dekí. Entekalor baade Dhaktor Wakaruddin sáb 10 bosór baade añí meeting goijjí de ar bar aiccí. Ére íbaye hoóde añí 1.5 lak dollar loi ére Bangladec zai ekebare ére refugee ókkolore di. Te refugee ókkole bes zanibo, añára hoi no fari, añí first time fúni di. Ekbaror maze 1.5 lak dollar loi bóle íbaye giyé ére. Hóssa goijjé añár. Tóile ARU ma foicá hodún asé? Ekbaror maze zodi 1.5 lak dollar íba loi ére zai faijjé de. Ar tiañ ín hóssa hoçé goijjé? Honikka hono hísab kitab diyé né? ARU member honikka no zai. Endilla ar uggwá báiye ei meeting or maze hoóde Rengunor maze asé de uggwá báiye, añí nam no dóri, íba bútore asé de hísabe. Íba hoóde endilla yáttu boro uggwá amount, mablok, kimot, dollar óde, tarare diyé en hoór. Ín añáttu beggún record asé, etolla hoi fari de. Meeting ín añí record goijjí. Toi ére tóile hodún giyé, yíanor mani ARU maze tiañ asíl. Añára zani de háli dui dagor hotá, ya, ek karar loi ére zani de. Rezauddine 1.5 lak dollar loi ére Bangladecor refugee camp ot giyé buli hoór, ar uggwá Rengunor báiye yáttu boro foicá mablok, ére diyé buli hoór. Te tarár zuban bondo zoriya ín fúni de. Notóile añára ar kissú no zani. Bank account or bútore ki goille, ki nille, yían Allah zone zane, yar baade Dhaktor Wakaruddin sábor family ye zanibo. Ítara zanibo. Ar honikka no zane. Rezauddin yó zanibo. Kiyólla, óite fare íbar nam asé, añára hoi no fari. Ére register goijjé de bútore. Endilla arekkán jinis añí zani de asé, añí tuáñrar sámne koume zanibálla hoi di. Ekbar Dhaktor Wakaruddin sábe uggwá tonzimore, ek mace hodún tiañ hóssa óiye buli hoi ekkán report banaiyére dedde, ére golote ekzonore dedde, ére añáre fuñicce. IMO hoóde, o ziba giya asé, telefon gorí fare de uggwá, application asé, íbar maze añáre fuñicce. Baade Dhaktor Wakaruddin sábe Allah jonno nosib gorouk, beci request goijjí, añára ki gorí félai fella, delete gorí fella, buzai félai fella, lekin añí hefazot gorí rakí. Te ére 1 lak dollar hañsá hañsí háli ek mac ma hóssa óiye, ín report dedde ar zaga uggwá tonzimore faiyé de íbattu. Yían ekkán hoi fari. Ei foicár mamala, ei tinnán jinis añí, habos ekkán faiyí, golote foóñiccé de añáre, ar ei duwá maincór Rezauddinor de ar uggwá Rengunor bútoror maincór zoban bondi faiyí. Ín bade añára ar kissú no zani. ARU r hono membare kissú no zane. Te bank account ibá, ar foicá ziín aiyé, ín zodi se hóssa hamolla buli gorá no za, tóile ham keéngori age buzaibo? Ham honókkan ói no fare. Bolki ham goríballa buli ére Dhaktor Wakaruddin sábore añí beci fight goijjí. Bolki báiye añáre sáb gorí ére hotá hoóde, añáttu boro elomdar honnúa asé Rohingya koumor bútore. Añáttu boro English bes zaniya honnúa asé Rohingya koumor bútore. Kiyólla ítaralloi election gorá foredde? Añí ziín gorí ín no gorí. Endilla gorí gorí añáre sáb sáb juab diyé de beci asé. Kintu íba duniyattú gele goiyó, kiyamotor maçor maze añí loi beli ére cekka cekki óit fare. Ín hoóidde hono íbar bodnami hísabe no, Allah íbar jonno nosib gorouk, lekin ki eslah gorá foribo, noujuwan ókkole ei tonzim íbat goli ham goitto saá de gele, ín enore buzón táiballa buli añí jinis ínore hoóidde aziya. Tóile tinnán problem añí tuáñrar sámne dilam, ekkán óilde ki charter íbare bodola foribo, eslah charter íbar reform gorá sára hono rasta íye nai. Dui lombor maze, eslah gorí baade fura koumor murubbi ókkol, activist ókkol, noujuwan ókkol, zetará niki goli ére ham goitto sar, ítara ham gorí to ai fare de endilla ére bútore, charter bútore zaga raká foribo. Toi baade charter íba sóiyi óibo. Tóile charter íba loi ére arekbar ki gorá foribo? Election gorá foribo. Election gorónor baade, election or maze ze manúiccún aiyé, manúic ínor name tonzim íba arekbar register ówa foribo. Family name register no. Family name register óile tuáñra honodin goli baade ére dui sairor hotá hoile, tuáñra hár fán laile ene letter diyére tuáñrare durai dibo. Endilla goribo. Toi goli ére no goli ére foinna. Toi yar baade register elected zin manúic aibo, responsible manúic ókkol aibo, ítarar name register ói baade bank or account tarar name ówa foribo. Toi baade organization íba age zaiballa ekkán bebosta óibo. Tóile íbar ére koumore represent goríballa bebosta óibo. Íbar bútore Rohingya koumor noujuwan ókkol, murubbi ókkol, activist ókkol, leader ókkol ére gorai ani ére ekkán unity faiballa bebosta gorá zai faribo. Tóile ekkán Rohingya koumor future olla buli ham goríballa ekkán siyasi plan toiyar gorá hoó de gile óit faribo. Lekin ehón ín kissú nai. Tuáñra deikkó, añí Dhaktor Wakaruddin sáb entekal ónor baade ARU r member ókkol loi ére meeting ókkol boijjí diyó, ei ziín tuáñrare ehón daháilam de añí, íinore eslah goríbar rasta ói faribo, en buli ére añí ére goijjílam de. Toi gorónor baade zettót maze hotá ín hoó cúru goijjí, Rezauddine añáre, óde family member ziín asé, ínor torfóttu letter di, óde ARU r name tui hono ham no goríbi. Háliya tuáñre dibo, fottí cúa uitaré dibo, zare fa tare. Ze honó giyé zuban loi ére hotá hoó, eslah goríballa sa, tare illa letter diyére bon gorí dibo. Noóile ki gorá foribo? ARU r nam bodoli oinno nam diya foribo, oinno name ar zaga register gorí ére ARU íba solai za foribo. Yían óiye OIC r muwafaka laibo. OIC yíanor maze, muwafaka diya foribo. Noóile noóibo. Tóile endilla critical situation or maze ARU íba asé. Tóile bái ókkol, añí e hotá ín hoónor wojah óilde ki, juwan bái ókkole zetará niki añáre sual diyé, sual ínor juwab faibálla buli ére. Eslah zetón foijjonto no, etón foijjonto tuáñra goli fariba, e saitta goli ham gorí fariba, yar baade tuáñra no hárile durai dibo. Hoggúa hoggúa noujuwan ókkolore dawot der buli hoiyóre, íba uggúa, mani legitimacy re saát de, durat de, duriyattu bec kissú no. Toi tuáñra ehón sinta gorí sai faro. Foila sátor mazé ARU charter e eslah gorón sára honó rasta nai. ARU registration yiánore family namottú bodoliyóre koumor murubbi ókkol zetarár name ARU elected gorí aibó, ítarar name register ówa foribó. Beggúnor account ítarar name ói fara foribó. Endilla ói fare de óile tuáñrar sámne ham goittó asan óibo, ham inor mazé fisá aibó de íba hóssa goittó yó asan óibo. Noóile honó rasta nai. Noóile honó rasta nai. Toi e hotá yó kéyal goijjó bái ókkol, añí Doctor Wakaruddin sábore beca beci respect gorí. Age honódin hotá iín no hoi, ehón mojbur, maincóre rasta dahái de onor ure. Maincé sual gorér, e hotálla buli re. Tóile acá gorí, tuáñra añár hotá zoriya buzí faijjó, añí kiyólla ehón niza gorí, añí kiyólla ARU r meeting iín ar no gorír. Ar tuáñra yó nize baze buzí faribá, zetará niki añáre sual goijjó, tuáñra zaile eçe tuáñra ham goríbar hoddúr zaga asé ki nai. Ar tuáñra goríle yó tuáñra ze honó time or mazé letter diyére durai dit fare. Tóile ehón ki gorá za? Beggúnottú ekkán sual, ki gorá za? Gorá za óilde ki hoilé, Rohingya koumor noujuwan ókkol, murubbi ókkol, hár zone pressure do Rezauddin ezzonor uore. Íte gorédde beggún. Rezauddinor name, otóba Doctor Wakaruddinor family r name eçe register asé, ARU íba. Toi íbaye eslah goittó saile eslah óibo. Fura koumore mustokbal andárot raiktó saádde óile, íbayo andár táibo, fura koumo andárot táibo. Te endilla no óibolla beggúne pressure do, ARU r charter e eslah goríbolla beggúne awaz tulo. Yar bade election óibolla, election goríbolla awaz tulo. Koumor murubbi ókkol, activist ókkol beggúnore golai aníbolla, koumor elected person zin aiyé, inor name register óibolla, yar bade koumor ham age zaibolla plan program loiyére, endilla ekkán unity re sámne aníbolla buliyére beggúne pressure do. Toi acá gorí yián ói ait faribó aziya, yián Doctor Wakaruddin sáb entekalor age gunjaic no asíl. Añí zeddúr dekí buzí, akérottú añí e hotá hoitó sai, ze honó báiyainde añáre personal mazé sual goró, añí juab di no faijjúm. Kiyólla beci sual ókkol aiyé endilla, añí hozonore juab dim. Lekin media, Rohingya media ze tarár followers ókkol beci asé, ítara zodi añár loi interview goittó só, sual juab public or zin táke, ze honó sual, honó dóijja nai. Sual ore juab dibálla buli añí toiyar así. Tuáñrare añí welcome gorir, añár loi contact goriba, tuáñra media óido tákile, Rohingya media óido tákile. Añí eddúr hoiyére hótom gorir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.